Una torre gris en Suecia. Lechuza y águila como cobertizo. 9 siglos lleva la construcción recia bajo la lluvia, el rayo y el granizo. Quienes quiera que dentro la habitaron, a tiempo que esta vida abandonaron. La lluvia cae. Un caballo ha llegado. El jinete lo espolea en el ijar. Anochece, parece ensimismado. No logra su camino recordar. Aúlla el bosque con el viento retorciéndose como un niño azotado estremeciéndose. Se dice malhadada esta torre redonda, pues tanto de noche o en un día radiante, con hábito de monje, un espectro ronda, afligido el semblante. Quien lo mira a los ojos, tentando a la suerte, comparte su aflicción y anhela la muerte. Pero el jinete, sin ningún temor, entra en la torre indiferente, conduce a su corcel negro al interior y bromea con él alegremente. ¿Con fantasmas no es mejor acaso que bajo la lluvia y con el viento al raso? Sin la montura y la brida empapada, deja a su corcel desguarnecido. Él se tumba en la estancia desolada, deja en el suelo el abrigo extendido. Y aún avivan los rescoldos del fuego. Sus robustas manos con sosiego. Mientras duerme y ya está soñando, al dar la medianoche lo despierta el caballo encabritado y resollando. La luz invade la torre desierta. Como de un fuego es el resplandor, el jinete se arma de valor. Abre boca y hollares de par en par, el miedo lo deja atenazado. El caballo, sin dejar de temblar, ve al fantasma con su pelo encrespado. También lo ve el jinete y se santigua, según la usanza antigua. Está ante él, meditabundo, terrible, quejumbroso y tan callado, como si por él llorara todo el mundo. Tan triste y apenado. Fijamente lo observa con toda atención y el hombre es vencido por la compasión. El dolor misterioso y lacerante surca los campos como un escalofrío. Puede intuirlo un corazón sangrante. La desesperación lo presiente sombrío, pero no lo comprende. Ese dolor aflora en los ojos del monje y el jinete llora. Grita, dime, ¿por qué este desconsuelo?
te conmueve y es tan doloroso? Pero al bajar el monje su mirada al suelo para contar algo horroroso, moviendo sus pálidos labios espantado, le grita: ¡Calla! ¡Calla! Horrorizado. Se nubla el día. El monje se ha ido. El jinete se aleja del lugar. De su boca no sale ya un solo sonido. En la muerte nada más puede pensar. El corcel no prueba su comida. Para caballo y jinete ya no hay vida. Cuando se pone el sol al anochecer, los corazones laten con espanto. Del monje hay señas por doquier, todas las hojas entonan su llanto. De dolor se llena el aire aciago. El caballo se adentra, renqueante, en el lago.